Hiăp Adai hrơi Rơma, tal 32, thun đăo C. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi ơi mơyang Matthêô, črăn 10, glông 28 truh pơ 33. Anăm huĭ ôh kơ ƀing pô dưi pơdjai drơi jăn, samơ̆ ƀu thâo pơdjai bơngăt jua. Huĭ bĕ kơ pô dưi pơrăm pơrai wơ̆t drơi jăn wơ̆t bơngăt jua amăng apui kơtir. Arăng ƀu sĭ čim gĕč dua drơi sa prăk ôh hă? Biă dah ƀu hmâo sa drơi čim lê̆ trŭn gao kơ Ama gih. Djŏp arăt ƀŭk ƀơi akŏ gih yap laih. Anŭn anăm huĭ ôh, gih yôm hloh kơ lu lin čim gĕč dơ̆ng. Anŭn hlơi pô pơrơđah Kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, Kâo dơ̆ng pơrơđah ñu ƀơi anăp Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Hlơi pô hơngah lui Kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, Kâo dơ̆ng amra hơngah lui pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta phrâo pơhmư̆ hră hiăp hrơi anai. Sĭt yơh Yêsu Khua laĭ hlâo kơ Ñu pơgiŏng bruă Ñu, Ñu pơtô laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu hăng tơlơi huĭ. Yua dah ƀing juăt tui Ñu sĭt mơ̆ng blung lơ̆m arăng mă Khua Yêsu, ƀing ñu riăp tiăp huĭ kơ ƀing pran jua, huĭ ƀing tơhan mă či pơdjai. Ƀing ñu huĭ, ñu đuaĭ riăp tiăp. Yua anŭn Yêsu Khua kah laĭ pơtrut pơsur ƀing ñu hăng brơi pô jua dŏ ƀơi ƀing ñu, kiăng kơ ƀing ñu hmâo pran jua khĭn, khĭn hăng pơhiăp tui pô jua git gai. Hăng ñu ƀing juăt tui ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua, djă hyu tơlơi klă, pơhmư̆ brơi tơlơi hiam hăng pơsuaih ƀing pơai rơwĕ, lu tơlơi ling lang. Kơ ƀing dơ̆ng. Yêsu Khua ƀu lui ôh ƀing ta. Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta hmâo pran jua gir kơtir, hmâo huĭ huañ djă tơlơi hiăp Khua rĭm čô amăng tơlơi hơdip sang anŏ kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Ta ngă gơ̆ng kơ Khua Yêsu lơ̆m amăng tơlơi hơdip ta, hrup ta gum djru, gum gôp hăng anăm pơtơan kơ tơdruă, anăm pơhil tơdruă, hăng anăm puăi sat. Lu mơ̆ng tơlơi sat, soh sat amăng tơlơi hơdip ta. Ta pơhiăp ča čot, ta pơhiăp ƀu djơ̆ pran adơi ayŏng adơi amai ta, ta ngă hning rơngot kơ adơi ayŏng adơi amai ta. Anŭn yơh pơgop gah ƀơi anăp Ơi Adai, ƀơi anăp Khua Yêsu. Khua Yêsu ta, Ñu pơtô laĭ ƀing ta kiăng kơ nao lŏn tơlơi hiam. Ñu ƀu kiăng kơ tui anŭn. Yua anŭn ƀing ta brơi huĭ kơ tơlơi soh sat. Lơ̆m truh hrơi tơl čơrnuč, kah laĭ Yêsu Khua amra phat kơđi kơ ƀing ta. Hrơi tơl čơrnuč kah laĭ hlơi ta amra rơgao lŏn tơnah. Lơ̆m anŭn Yêsu phat kơđi kơ ta, lơ̆m ta hmâo tơlơi tơpă, hơdip tơpă amăng kơnuk kơna anai, ta hơdip hiam, hăng gop gel ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn yơh ta dưi laĭ hăng Ama Adai, dưi mŭt hăng amăng dêh čar jơnum Khua Yang Adai. Anŭn yơh Yêsu lơ̆m Ñu ƀuh ƀing pô soh sat, Ñu ƀu jak pia ƀu, Ñu lui hĭ mơtam ƀing pô kah hơngah lui Ñu. Jing ƀơi anăp Ama Adai Ñu amra hơngah lui ta. Ñu abih ƀing ta, ta thâo krăn lơ̆m Yêsu Khua, Ñu kiăng khăp kơ ană mơnuih ta. Ñu kah laĭ jing ană mơnuih ta, mơnuih rin ƀun hrup hăng ană mơnuih ta. Ñu ƀu thâo mlâo mlĕnh ta kơ tơlơi rin ƀun, tơlơi tơnap tơnong. Sĭt ană mơnuih ta mơ̆n pơrăm pơrai Yêsu Khua. Djai Yêsu Khua, lơ̆m Yêsu Khua ăt tŭ ư mơ̆n dŭm tơlơi tơlơi djah tă tan tui anŭn. Yêsu Khua lăm ba tŭm tơlơi soh sat ƀing ta. Čeo djai ƀơi kơyâo bơrkal yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Anai yơh ƀing ta. Ta ƀuh laih tơlơi hơdip Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta. Lăm tơlơi hiam tơlơi klă. Samơ̆ mơnă mơnuih ta tơdu rơmuăn. Ƀing kơ ngă bruă soh sat, pơmĭn sat. Glaĭ hăng tui Yêsu pơtô laĭ laih ƀing ta. Anai yơh. Ƀing ta pơhmư̆ bĕ tơlơi mơak klă Yêsu Khua kơ rĭm čô sang anŏ ƀing ta, mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Ta kiăng ta sa čô ană hiam, hiam ƀơi anăp Khua Yang Adai. Tơdah mơ̆ng tơlơi hơdip ta, ta lu wơ̆t ta hngah lui Yêsu Khua, ta hngah lui bruă Khua, ta hăng kơ prŏng tơlơi hơdip kơnuk kơna anai. Ta mơ̆ng lĕ ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua, hiăp tơlơi kah lĕ hiam klă kiăng kơ mơak ta ƀu ngă tui ôh. Ta mlâo yua kơ ta ană đaŏ. Ta ƀu ngă gơ̆ng ƀơi anăp ană mơnuih ôh. Ta huĭ, huĭ kơ ta ană đaŏ. Anŭn yơh ta pơsĭt bĕ drơi jăn pran jua ta. Ta anăm hơdip kơƀah mlư ôh. Ta hơdip tui Yêsu Kristô Khua pơtô laih ƀing ta. Amen.